بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, الفصل الرابع, ункъабилеб фаслуялде щун, ай раздел, في القدوة والإمامة, имамасда нахъвилълъиналъулъги ва гьединго имамлъи гьабиялъулъги жиб бугеб. Ва абги жакъасеб къуялъ кутакалдасан кӀвар бугеб темалъун жиб рикӀкӀизе бегьула. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб байбихьулеб ккола гьадинал рагӀабаздалъун, قال صلى الله عليه وسلم абуна: الأئمة, имамзабийила, لمناء, гьел ругелгуйила, ай жодоца жо бецӀулел гӀадамал. БецӀиялъул магӀна ккола нахъ ругезул жаваб кьулел гӀадамал. Гьелъ имам абидал гьев ккола цевехъан, цевехъанас кьезе ккола нахъ ругел чагӀазул жаваб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, имамлъиялде цеве чи вахъараб замане жив кутакалдасан мухӀканго вукӀине кколевлъи ва жиндилъ тӀуразе кколел шурутӀалги ругевлъи, машин бачулаго легковой гьитӀина машина къварагӀуларел категорияби къварагӀула, кӀудияб пассажирский автобус бачулеб ма гурищха бугеб? Гьединав чи вуго имам. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб ккола Жалалуддини СуютӀи цо къуялъ кватӀидал, ай жамагӀаталде жив цинги щвечӀого, жинца как балагу нахъ цояв чӀанила, ав имамлъунги ккун, как бан лъугӀидал гъос абунила, тӀукӀа мун жинда хадув чӀуген, жиндирго какил жаваб кьун бажаруларо жинца, дур какил жаваб кин кьулеб абун. Ну, имамлъи гьабичӀого рес букӀуларо цояс гӀаги, имамлъиги гьабичӀого рехун тезеги жамагӀатги бегьуларо, амма букьун имамлъи гьабулев чи цо дагьав гӀантавги ккола. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Кьукъ вукӀарав гӀалимчи АхӀмадин абун. Ай, живго СалтӀаса кколев вукӀарав гъав, АхӀмад-хӀажи СалтӀийин абун. Гъос абуланила, цинги гьаб кьахъадере имамлъи гьабуралъухъ жив АхӀмад гурин вугев, жив ахӀмакъ вугин абун. ГьабичӀого ресги гъоб букӀуларо, цинги лъица абунги гъоб гьабизе кколелъидал, гьабичӀого рехунги гъоб жамагӀат тезе бегьуларо, гьабулеб махалъ гъоб агьлулъун вугес гьабизе тезеги ккола, гьабулес Аллагьасукьа хӀинкъун гьабизе ккола. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. فلا ينبغي أن يتقدم على قوم يكرهونه. Ай гьесие рекъоларила жив къавмалъе цеве имамлъун жив вахъине, къавмалда жив рихулевги вукӀун вугев хӀалалъ. Гьеб буго Тирмизияс бицулеб хӀадисалда бугебги, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, лъабго чи вугила жодор как бетӀералдаса тӀаде хун уларев, щивев абунани, лъутарав лагъги сайидасде нахъвуссичӀев, чӀужугӀаданги русасул жинда ццин бахъун, цинги жий йигей, ва гьединанго имамги къавмалда цеве вахъарав, къавмалда жив рихунги вукӀун вугев хӀалалъ, рихун вукӀун вугев хӀалалъ. Цинги къавмалда риххуледухъан имамги вукӀине бегьуларо. Гьаниб лъаралъиялда цо русулъ цо имамас абураб ккола, жинда гьалги чӀалгӀун вугила, аза живги чӀалгӀун вугин абун. Гьаниса жив нахъе гьани цоги бакӀалеги витӀулев вугила, инчӀунани адаб таравги кколев вугила, гьанже жиндие лъикӀав вугила гьанивго вукӀи, цинги щиб кканигилан. Гьебги имамасул мекъи буго, хъат гӀадинасеб русдада живги чӀализе бегьиларо, жинда гъолги чӀализе бегьиларо. Гурищха? Берцинаб куца жумалъанани гъо жамагӀатала чи чӀалгӀуларо. Амма уцхваниян гьукубекани цӀул амун вегун вугунани гъова чӀалгӀиларищха? Цо имамасулги чӀаголъи букӀизе ккола. Гъоб абулев имамги гъовги чӀагояв чи гуро вуго, живги ващда хварагӀанщив чи вуго гъовги. Гьедин бегьуларо. Вугеб бакӀалда имамасул чӀаголъи букӀизе ккола. Ккеларищха букӀизе? Я. ЧӀаголъи букӀизе ккола. Цинги гьебги мекъи буго. Гьединги бегьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀемер цо заманиялъ цо бакӀалда имамлъи чияс гьабизеги рекъоларо. Ще гьебмахъа чӀалулаго гӀадамаздаги, гӀадамазда гъовги чӀалула. Ще куллу жадиди маргъуб абула. Нуца халаб бугавулъи цо чияс гьабулеб бугони кӀиго срокалдаса тӀадехунги росу жамагӀат букӀула кидадай машгиталасан салахӀ ахӀила гъов хун вугинан. Гурищха? Гьединан гъов халкъалаги чӀалгӀун вукӀула гъов цо-цо цере ругел чи, динияб рахъалъ ругелги, гьелъ мех-меха хисараб лъикӀаб гьуркьу заман арама цо срокте 4 сон, 5 сон. 10, 15, 20 сона цо чи цо бакӀалда гьебги цӀодорлъи гьечӀо. БичӀчӀулеб гуро нужеда? Гьелъ хисараб лъикӀаб буго. Гьеб дир рагӀи гуро гьеб бугеб, дидаги тӀад ругез абулеб, дидаги рагӀараб рагӀи буго. Рекъарабги буго гьединаб, гьедин рукӀизе ккола. Же напсги хӀалихьатаб жо, напсалъеги вукӀула гъого-гъого-гъого вукӀизе ругьунлъун ккун, ахиралда гъосда гъоб жиндир рукъин кколеб гӀадатги букӀула. Гьедин ккечӀого вукӀизе. Гьаниб хилаф буго гьанже. Мисалалъе босани, гӀемерал абураб махалъ, цинги доб риххи абураб махалъ, гӀемералищ хал абулел, дагьалищ хал абулел, гӀемерал наркоманал данде ругунани, цинги гъо имамул кьолел дагьал лъикӀалги ругунани, дол наркоманал хал абизе бегьилищха? Бегьуларо. Гьаниса мурад ккола, щиб мурад кколеб? Гьаниса мурад ккола, ай лъикӀал чагӀи, жамагӀаталда гьоркьор ругел, цинги къартӀ бугел гъол чагӀи, гъол чагӀазе жив рихунгутӀи вуго. Гурого хӀакъаб жо абунин абун, жакъа къоялъ гӀадамазе чи вукьулеб заман гьаб гуро бугеб, гъол чи хал гьабуларо. БичӀчӀун нужеда? Хал гьабула, ай лъикӀал чи, ритӀухълъи бокьулел чи. Гьебги кӀочезе нилъеда рекъоларо. وما دام يقدر المريد على اختيار الأذان لا اختيار الإمامة. Муридасда кӀолеб бугони азан, как ахӀи тӀаса бищизе, لا يختار الإمامة, жинца имамлъи тӀаса бищиларо, فإنه أسلم, ай доб как ахӀи сагъ-саламатаб бугила. Как ахӀиялъулъ жавабчилъи гьечӀо, ай ответственность гьечӀо как ахӀиялъулъ. والأصح, асахӀаб, أن الإمامة, хӀакълъунго ал имамлъи гьаби, أفضل, хирияб бугила, بأعبائه, ай жиндир аскъал, сикъл, бакӀлъалаб гьелъулъ рукӀиналъе гӀоло, ответственностал. ولذلك, гьелъие гӀоло, داوم عليه صلوات الله عليه, гьелъие гӀоло аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьелда тӀадчӀей гьабунила. Гьаб ккола ал-Имаму Гъазалияс гьаниб хъвадулеб, амма фикъиял тӀухьдузда хъвалеб ккола ИгӀанаталда гьадинан: «إنما كان الأذان أفضل». Фикъиял тӀухьдуз абула, как ахӀи гьеб хирияб бугин абун, щайила, من الإمامة, имамлъиялдасаги, لأنه ورد أن المؤذن أمين. Муаззин вугила амин, ай божилъи жиндилъ букӀизе кколев, والإمام, имамги ضамину, жинца бецӀулев вуго, ай жавабчилъи, нахъ ругезул жаваб жинца кьолев ккола. والأمين أشرف, амин, аманат бугев гъовила бецӀулесдасаги хирияв вугин абун. Равдату тӀалибиналда щиб хъвалеб бугеб? Ал-Имаму Нававияс хъвалеб ккола: الأصح, асахӀаб, ترجيح الأذان, как ахӀи бергьизай буго имамлъиялдаса, وهو قول أكثر أصحابنا, Гьеб бугила нилъер асхӀабзабазул гӀемерисеб рай. وقد نص الشافعي في الأم على كراهة الإمامة, ШафигӀияс Уммалда нас гьабуна имамлъи карагьатаб букӀиналда. Гьеб буго цинги Равдату ТӀалибиналда ал-Имаму Нававияс хъвадулеб: وقد نص الشافعي في الأم على كراهة الإمامة. Азан беццулеб буше муаззинузе гьабураб дугӀа аварагас букӀина, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. وأكره الإمامة, гьабги ШафигӀиясул рай, имамлъи гьаби рихулила للضمان, ай гьелъулъ нахъ ругезул жаваб кьезе кколеб букӀун. وعلى الإمام, цинги وما على الإمام, ай имамасда цинги тӀадги букӀиналъе гӀоло فيها гьелъулъила. Цинги ай ответственность, жавабчилъи. هذا نصه, гьаб буго ШафигӀиясул нас. والله أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вугин, ал-Имаму Нававияс Равдату ТӀалибиналда хъвалебги бу. ХӀакъикъаталда как ахӀи захӀматаб ишги бу, как ахӀулев чи дуванив кьуризеги регӀулар. Дибир бегьула будунас тӀадкъан дуваниве ине, амма будун уларуше, будун вуго рагӀи гаргар гӀемерав чи жиндие. ДагӀбаги бащда минуталъ гӀай квартӀанани, машгитал жан цо щуго херав чи вукӀула гъосу бетӀер букъизе хӀадурун чӀара. Гурищха? КӀудияб цо мункараб жо гъос сабур гӀадинах. ГӀемер жо баччизе кколев чи ву будун, жиндирго магӀишаталиги будун регӀуларо. Щайин абуни кьуризе гъосие бакӀ букӀулар. Хадуб нилъеда лъазе ккола, как ахӀиги, гьединго цевахъун как байги, кӀиябго дандекъай гьеб карагьатаб букӀи. Гьелъ имам батӀаяв вукӀарав лъикӀав, как ахӀулев чи батӀаяв жив вукӀарав лъикӀав, гьеб бу тӀухьдузда хъвалеб, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалебги гьеб буго. وينبغي, рекъула, أن يراعي, жинца цӀунизе, أوقات الصلاة, какил гӀужал. فيصلي, жинцаги бала, في أوائل الأوقات, имам жив вукӀине жинца гӀужил авал жинца цӀунулевлъун. Нахъ бахъун, жамагӀат балайзе цинги тӀамун, жиндихъ цинги балагьун чӀезе тӀамун, гьел жал имамас гьарилар, ще низам букӀизе ккола. Машгиталда жаниб низам гьечӀони, обществоялда жанибги низам букӀуларо. Низам хванани, обществоги хула. Исламияб динго ккола цинги дину низам, низамалъул дин, кӀал кквеялъе гӀуж, хӀежалъе гӀуж, закаталъе гӀуж, сундего гӀуж, жиб-жибалъе бихьизабураб балугълъиялъе гӀуж, цинги кинабго жиндие гӀурхъи тартиб лъураб тартиб хванани, исламияб диналда жаниб низамги хванани, дин хула, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. فأول الوقت, ай гӀужил авал щибин абунани, رضوان الله, Аллагь разилъи буго. وآخره, аялъул ахир абунани, عفو الله, Аллагьасул гӀафу тӀаса лъугьин буго. ورضوان الله, Аллагь разилъи, цинги авла рекъараб буго من عفو الله, Аллагьасул гӀафу, ай тӀаса лъугьиналдасаги. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Хадуб хъвалелдасан ккола ал-Имаму Гъазалияс: وينبغي, рекъола, أن يكون له ثلاث سكتات, гьесие лъабго сактат букӀизе рекъолел. هكذا نقل عنه صلى الله عليه وسلم-асдасан гьадинан накълу абун. أولها, тӀуцебесеб, عند الإسرار بدعاء الاستفتاح, дугӀаул истифтахӀ цӀалиялда аскӀоб, ай Аллагьу акбар абун бухьидал, имам цинги вуцӀцӀун чӀезе кколила, ай сактатха, сактат лъалхъизе кколила, жагьру абун цӀализе жив лъугьинчӀого. عند الإسرار بدعاء الاستفتاح، وهي طولا, ай атӀула гьеб бугебгойила, цинги дол сактатазул бищунго халатаб. АтӀула абуле таънису, атӀвалалъул таънис кколе. ИхӀялда хъвалелдасан ккола ал-Имаму Гъазалияс: وهي أطول منهن, гьеб бугебгойила гьел сактатазул бищунго халатаб, مقدار ما يقرأ من خلفه فاتحة الكتاب, алхӀам цӀалулев къадаралъ, Аллагьу акбар абун бухьун хадуб, алхӀам цӀалулев къадаралъ гъов цинги вуцӀцӀун чӀелила нахъ ругез важжагьтуги дугӀаул истифтахӀги цӀализе. Гурищха? Нилъер чӀоларо, Дагъистаналда бугеб унти гьеб буго. Дида лъаларо кида нилъ ругьунлъилел гӀадамаз гӀадинан как базейин абун. Дуцазе квеш бихьизеги бегьила гъо нижер рагӀи. Щайгурелъидал, гӀемерисел абуниги, 80% машгитазда Аллагьу акбар абун бухьидал, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь байбихьула щиб абизе? АлхӀам цӀализе жагьриялъулъха. Сирияб балъго цӀалулеб бугунани, важжагьту цӀализе нахъ вугев лъугьанани, гъов успеть гьавуларо алхӀам цӀализе, нахъа ккунги вукӀул. Цинги жамагӀат вукӀула, цинги цуяв гӀодивун, цуяв эхетун, базаралда ще тартиб цӀунунгутӀиялъ. Имамасда нахъ гъосда релълъарав, гъосда хадув гӀунтӀун, важжагьту, дугӀаул истифтахӀ цӀализе чӀарав кватӀун, цуяв тӀадгу, цуяв гӀодивун гьаб базар букӀула нахъ ругезул. Белищ гьединан? Бегьуларо. Нилъее лъураб тартиб буго, гъоб тартиб нилъеца цӀунизе ккола. وذلك, гьебги, وقت قراءته لدعاء الاستفتاح, гьеб бугебго гъосго дугӀаул истифтахӀ цӀалулеб заманиялъ, فإنه إن لم يسكت, гъов вуцӀцӀун чӀечӀунани, يفوتهم الاستماع, гъозухъа бучӀун кколила истимагӀ, ай, гъо имам вуцӀцӀун чӀечӀунани, гъо нахъ ругезе рес щоларила имамас алхӀам цӀалулаго, алхӀамалъухъ гӀенеккизе гъоз важжагьтуги дугӀаул истифтахӀги цӀализе ккеларищха? Суннатаблъидал гъо бугеб. فيكون عليه ما نقص من صلاتهم, цинги имамасда тӀад букӀула какил гъозул мукъсанлъараб жо. Бихьулищ дур данде рядалого щинав час мукъсанлъи баччизе кколев имамас? ГьечӀи баччизе кколеб? Щеха гьедин нилъеца как балеб? Ще балеб? Нилъеца нилъ гӀелмуда рекъон хьвазе кколилан. Кибха нилъер хьвади бугеб? Паризаяб каки жаниб лъугьарма хьвадуларел чагӀи цого жоялъ хьвадули, гьелъ неца тӀалаб гьабуларо тӀухьдузда гьечӀеб жо. Неца абула стандарт цӀуне. Стандартха. Цуяс нижеда абун гьаниб гӀарабаз гӀадин как бан гьаниб лъугьинищ? Я вац, гӀарабазул дова батӀа мингьаж, гьаниб батӀа мингьаж бугеби? Гьеб абулев Саламатав район имамас нижедахъ. Саламатав район имамас. Дова гӀарабалъ батӀаяб игӀанат, гьаниб батӀаяб игӀанат бугеби? Яги нилъеца фикъи гӀуцӀизе ккола, ханжи руго цо фикъул акъалиятилан цо фикъи буго бахъун, Европалда ругезе дагьазул фикъилан. МухӀаммад Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас доб къабул гьабулароан. Дос абулан фикъул акъалиятин жо гьечӀин абулан дос. Цинги дуба шарбитлъинабиз данде кколеб батичӀунани, как базе рес кколеб батичӀунани, цинги ардуллагьи васигӀа, Аллагьасул ракӀ кӀатӀида бугила жодорго ватӀана нахъруссайил. Гурищха? Доре гӀарцуда хадув ине гурхӀан дозе батӀияб фикъийищ бахъилеб, фикъул акъалиятин абун уйле? Уйищ бахъилеб? Эмаха нилъ кколаха гъурщида хадув дин битлъинабурал чи, динала хадув гъурущ битлъинабурал чи кколаро. Кколи? Кколаро. Гьелъ жакъаги ха абулеб буго, ле, имамзаби, гьабуге гьеб жо. ТалихӀ батунин гьабуге. Щегурелъ гьебмаха гъов чи нахъ гӀунтӀулареб махалъ, гъов чияс цӀализе ккола гӀедегӀун алхӀам. Гьебмаха гъов рукугӀ-сужудалда лъалхъуларев имам вугунани, гьаб хӀал букӀула нахъ хутӀарасул ракӀ ккабулев цо щинаб кӀиабилеб суждаласа тӀаде гъоги вахъун, кӀия гъвехъ успеть гьавичӀого хутӀизе гуринаб. Гьеб гӀакъуба нахъ ругел чагӀаз гьабизе бегьлиле? Дица магӀарухъ вугеб махалъ, цере ругезда нахъран щинал как рецӀизе ккола. ЦӀидасан дица как бала нахъа. ЦӀидасанха. Хвананиги абун эбги бичӀчӀулароан. Гьанив хасавтел вачӀизегӀанги, нижер русулъего будунас абизеги абун, ле, вац, гьеб жо баге гьедина, 1000 нух абураб, гьебги абун щвана гьанивеги. Цо нух абур гӀулахъали жо яхӀ бугел чагӀазе гӀелариле? Я, гӀезе ккелари? Цо нух абур гӀезе ккола жоха. Как гьедин балеб жуйищ как бугевха? Нилъер саламатав институтала чанго сунал дарсал кьулев чи, хӀежелолаго Турциялда нухда как барам имамлъи абун, как бан лъугӀида туркаладе ракӀарарал гъостаха, дуца каки абураб щин гьадинщин как балевилан? КӀенш дуда. туркалги, цогидал адрелъанхъулдухъан институтал дарсал кьулел чагӀаз какайли радулеха. Ралилива? Раларо. Гьелъ нецо нахъеги абулев: добо батӀе мингьаж, гьаниб батӀе мингьаж гьечӀо. Добо батӀе игӀанат, гьаниб батӀе игӀанат гьечӀо. Нилъеца стандарт цӀуне, гьеб махалъ иш батӀе буго. Гьеб маха дун вукӀа, мун вукӀа, дов чи вукӀа, лъалев чиясда абе, гьабила, вац. КӀицӀул кӀиго ункъо таблица муна жани. Гурищха? Кьана. КӀалъазаб бугевни жани? ГьечӀо. Щай гъоб гьабулар? Щай гъоб гьабуларев? КӀиго час дагӀба ккана даран-базаралда. Гьабила, вац, вачӀа, таблица жан. КӀицӀул кӀиго ункъо лъугьана. Гьаб дуниялалъул хьвадизабулеб жо. Доба Сириялдаги гьаб таблица муна жани, Россиялдаги гьаб таблица муна жани, добаги гьаб таблица муна жани. Гьебго жо нилъер мингьажги шафигӀиязул тӀухьдулги. Цинги гъоб какихъ балагьун лъала нилъер тӀарикъатги, гъоб какихъ балагьун лъала нилъер шаригӀатги, гъоб какихъ балагьун лъала нилъер гӀакъидаги. БичӀчӀулеб буго нужеда? ГӀедегӀун какги бан цуяв лъугьулев, гӀакъидаялъ имам гьавизе лъугьа, цуяв лъугьулев вуго, ЛатӀаифал рухӀун чӀезе кӀоларо гьавизе, вери, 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 левха тебе ещё далеко инав. Цинги ха, гьеб жо нилъеца сагъ гьабизе ккола. Же Къуръаналда жаниб якъинго хъвадулев, баянго хъвадулев, сурату Марямалда: «فخلف من بعده خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات». Ил анбия-русулазда хадуб халкъ бачӀанила как гӀадада хвезабурал, шагьватазда нахъарал. Жакъа нилъеца цущина шагьватал жубаб какилъ нилъеца тасамухӀ. Къуръан мекъи букӀизе рес гьечӀо бугевила? Гьелъ нилъер жакъа кайфалъулгун бицунев чи рагӀулар. Кайфават гьечӀо нилъ букӀинищха? Гьелъ гьари буго имамзабаздехун. Нахъеги абулеб, интернеталда сен кьулеб букӀиналъ, гьабуге гьединан. БукӀарав чиясда лъала жагьриялъулъ имамас один, два, три, четыре, пять инеги абун, дугӀаул истифтахӀги важагьтуги цӀалуларелъ. БукӀарав чиясда гьеб лъала. Гьелъ гӀалимчи къварагӀулар. Цинги гьечӀеб махалъ гъожа гьаризе бегьуларо. Цин цере ругез мисал бихьизабизе ккола нахъ ругез. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Бицулаго нахъа ругез чӀал гӀула щиб руго, ле, дур иш гьечӀо, ваце, дур иш буго тӀухьуда дуе лъурал рамкабазда вилълъи. Палуанасул иш буго жиндие цӀараб кваридасан вилълъи, лъугьана цин. Дова тӀад вуржан хъелан палуанасда абулеб бугеви? ГьечӀо, имамзабаз цӀараб хӀунщ буго ихӀдинас сиратал мустакъим. ХӀунщидасан вилълъа лъугьана дур иш, дуе ал дол гъол щибабизе. Мунищ вуго ШафигӀиясдасаги ракӀ гурхӀарав. Мунищ вуго Нававиясдасаги ракӀ гурхӀарав. Мунищ вуго фуланасдасаги ракӀ гурхӀарав. Гьеб абуна как раз Дамаск университеталда цо учителас, дол лъабавго цӀарги тӀамун цуцуяз дов цӀар бегьизабулеб махалъ, долилаха рекъон вукӀизейила цинги хъизан биххунила цинги дозда гурхӀунилан, щибилан ха цинги ха мунилан. Дов ха хӀукму кьулесдехун ишараги абун абулев дов цӀаларав щив дов ал-Имам ШафигӀиясдаса гурхӀаравщил вуг. Яги Нававиясдаса гурхӀаравщил вуг. Я. Яги Ибн ХӀажар ХӀайтамиясдаса, Рамлиясдаса гурхӀаравщ дов вуго. Цин дол гурхӀулари, ккола хав гурхӀула, гури. Цо нилъеца бицулеб жоги цо логикал данде ккараб букӀине ккола, цо рекӀеде ккара-ккара жо бицизеги рекъоларо, щибго весабазе лъечӀого. Весабазда лъугьунеб гьанибехун килограммги лъегӀо дуца бицулеб жо данде бачӀулищил бихьизе букӀине. Гьанибехун взвешивать гьабулаго дуца данде жоги лъечӀого, дого букӀлухъе цӀацӀайилан хъванечӀеблъидал хъван бугеби? Бугиле? ГьечӀо. Гьеб буго жакъа, гъоб буго щетӀаца ккезаби. Цинги гъов цинги нухал гьаризе лъун, бищун гурхӀарав вукӀинарищха цинги. ЦӀарал тӀамулел ал вукӀина, гурхӀулев вукӀина. ЖужахӀалъур гьадула илбисги вукӀина, цин щетӀанги вукӀина, гарбал кунку. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. والثانية, кӀиабилеб сактат بعد قراءة الفاتحة, алхӀам цӀалун хадуб. وقبل افتتاح السورة, сура цӀали байбихьизегӀан цебе, وهي نصف الأولى, авалалъул бащалъи гӀадинасеб буго. Авалалъул бащалъи. Цинги авалаб, нилъеца алхӀамалъул къадаралъилан, абги зан халкъ кӀудияб жо кколев. والثالثة, лъабабилеб, بعد الفراغ من السورة, сураялдаса гъов лъугӀун хадуб. وقبل الهوي للركوع, гӀодовегӀан цебе, وهي أخفها, гьебила гьел сактатазул бищунго тӀадаб буго. Ваги лъалхъилав. ولا ينبغي أن يسابق المأموم الإمام, имамасдехун маъмумас цевеккеги гьабиларо. ЦӀалиялъулъха, амма бакӀалъул цеве ккани как хулелъидал, ба لا يهوي للركوع-алъе гъо гӀодове инаро, ما لم يستقر الإمام, имам чӀечӀевгӀан замане, في الركوع, рукугӀалъулъ. وهكذا في جميع الأركان, гьаб бугебго кинаниги арканазулъ жинца хал гьабизе кколеб жо. Кинаниги арканазулъ. وقيل, абуна, إن الناس يخرجون من الصلاة, гӀадамал рахъулего какидасан, على ثلاثة أقسام, лъабго къисмалда. طائفة, цо къукъа, ب25 صلاة, 25 какил кири бусаралха. Масалан, цо-цо риваяталда 27-илан гьечӀищха жамагӀат гьабун балев чиясе? Гьаб ккола тӀубазабун балел. وهم الذين يكبرون ويركعون, цинги بعد ركوع الإمام, гьал ругелго имамас рукугӀ гьабун хадув жодоца рукугӀги гьабулеб, Аллагьу акбарги абун жал гӀодореги улел. وطائفة, цоги тӀаифа, يصلون واحدة وهم الذين يساوونه. Гье, цоги тӀаифа ккола жодоца цинги цо кириха бусулел. Гьел ругила имамасда ращад, имамас цадахъ гӀодорегул цадахъ тӀадеги рахъулел тайпа. وطائفة بلا صلاة, цоги тӀаифа бугила как гьечӀого жал ругел, وهم الذين يسبقون الإمام, имамасдаса цере кколел. Ну, гьаниб имамасдаса цере ккун, цинги шаргӀияб куцалъ как хвечӀониги гӀодове къулиялъулъха. Амма гурищха, цодаб сунца. Цинги нилъеда лъазе ккола карагьатаб жо абунани какил, какил кири холелъи гурищ бугеб? Карагьатаб жо абуни кири холелъи. Гьаб буго щибго щвечӀого какидаса къватӀирулев чи. ЦохӀо фарз борхин абун гурунани тӀукӀа жодое жуге гьечӀев. Амма имамасдаса цере гъол ккани, цинги кӀиго рукнуялъул къадаралъ гъо чиясул как хула. وقد اختلفوا في أن الإمام هل ينتظر في ركوعه, цинги لحوق من دخل, рукугӀалъулъ гъов балагьун чӀелищ, масжидалде жаниве лъугьарав чи нахъ гӀунтӀиялъулъ ин абун, цинги гьа абунани, гьелъулъ хилаф кканила, لينال فضل الجماعة-алъул кири гъов нахъ гӀунтӀарав чиясе щвезе. ولعل أن الأولى أنه لا بأس مع الإخلاص, ихласгун цадахъ гъов балагьун чӀанани бегьунгутӀи гьечӀила, إذا لم يظهر تفاوت ظاهر, загьирияб тафавут загьирлъичӀан заманалъ. Масалан, цо сагӀаталъ балагьун чӀун гуроха. ТӀавги вуго хӀинцав чи вачӀунго лъугӀулев гьечӀо, вачӀунго лъугӀулев гьечӀо, цин гӀансабазе дувехун ана, гужгатбазе дувехун ана, сумкалъе цо полкала ана, вачӀун жамагӀатги рукугӀал чӀезабун, цӀин унтилев вуго, чехь унтилев вадин бегьулар. Белищха, гъолъиеги гӀурхъи букӀине ккола. Гьелъ халатаб гьоркьоб тафавут загьирлъичӀан заманалъ балагьун чӀезе бегьунгутӀи гьечӀила. Ал-Имаму Нававияс Равдату ТӀалибиналда хъвалеб ккола: «فإن كان الإمام راكعا فهل ينتظره أو لا؟» Имам рукугӀалда вугонаниха, жаниве чиги вачӀани балагьун чӀелищ чӀеларищин абунани, الصحيح, асахӀаб къавлу, أنه ينتظره, балагьун чӀела, بشرط أن لا يفحش التطويل, балагьун чӀи халалъун ккечӀебгӀан заманалъ. وأن يكون المسبوق داخل المسجد حين الانتظار, дов балагьун чӀарав чи мажгиталъ жанивги вукӀине ккола, дова улицалданго гьаракь рагӀунилан къватӀив вуго довги вукӀун, жанив гъува досухъ балагьун чӀейилан бугеби? ГьечӀоха, дов мажгиталъ жанив вукӀизе ккола балагьун чӀезе кканани. Гьеб буго ИтхӀафалда Забидияс хъвалеб къварагӀарав чиясе. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ويقول, жинцаги абила, في قنوت صلاة الصبح, рогьалил къунут жинца цӀалулаго, اللهم اهدنا абун, ай жамгӀ гьабунха, اللهم اهدني абулев ва дун тӀувитӀейилан абун. Нахъ ругел амин бачулел гуро, асие дугӀа гьабулеха. На абиз ккеларищ гъосги? На абуни ккола множественный, гӀемерисезул хӀакъалъ бугеб. والقوم, къавмги букӀун бугеб хӀалалъ, يؤمنون, жодоц амин бачулел. Цинги ха, اللهم اهدنا абун абила гъос, والقوم-ги букӀун хӀалалъ амин бачулеха, къавмалъ амин абила. إلى قوله إنك تقضي ولا يقضى عليك абураб бакӀалде щвезегӀан. Къавмалъ амин бачила, имамас اهدنا абун множественный, цинги гӀемерисезул сигъа хӀалтӀизабила. Цинги гъоласа хадуб, цинги, إنك تقضي ولا يقضى عليك, имамасда цадахъ гъозги цӀайла. فإذا انتهى إليه فالقوم يوافقونه في القراءة سرا, къавмалъ балъго имамасда цадахъ гъоб цӀалила. Цинги ويقولون, жодоцаги абила, أشهد. Ай, жодоца нугӀлъи гьабула имамас, цинги жинца абулеб жуялъейин абун. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс гьаниб хъвадулеб Мухтасарул ИхӀяалда. Гьаниб цинги тӀаде ИхӀяалда рехсулел жал нилъее лъачӀого гӀоларел, лъачӀого гӀоларелха. Машгитахъ рукӀулел мункаратал, цо-цо карагьалаби машгитахъа. ТӀуцебесеб тӀумаънинат, тӀумаънинат. РукугӀ-сужудалде араб мехалъ лъархъи букӀунгутӀи. Аллагьу акбарлан, Аллагьу акбар тӀадахъ, Аллагьу акбарлан, Аллагьу акбар тӀадахъ. Гьел тӀумаънинат, лъархъи гьечӀунани нилъер мазгьабалда как хула. Нилъер мазгьабалда рукнулъун рикӀкӀула. ХӀанафияз гъаб рукнулъун рикӀкӀуларо, нилъер мазгьабалда рукну бу. Цинги чангиял байна саждатайни, кӀиго суждаялда гьоркьоб тӀадегун сразуго гӀодоре ула. Бевли гъодинан? Бевлар. Гъодин гьабунани как малъулар. Чанго чи ву как балев, амма как жиндир малъуларев. Гьев чиясда лъазе ккола жинца балеб какилъ фарзги суннатги батӀа бахъизе, цинги бегьиги бегьунгутӀиги батӀа бахъизеги. Гьединанго ретӀел чорокуги как базе бегьуларо. Цо-цо гӀадамазе батӀалъи букӀуларо. Гьадинго цо чурагъули гьабулев кӀи гурунани, щибго гъозе рацӀцӀараб кариялъул кӀварги букӀуларо. Как балев чияс ретӀел бацӀцӀадго цӀунизе ккола, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадуб вахъархъун тӀаждагӀаг, дуваса чорокаб бакӀалдаса гӀебеде, цинги гьединанго хӀатӀилицӀ ккола цо-цоял баниялде жанире, жаниб унитазги бугеб бакӀалда церелъун хъурщулел жалги. Гьебги гӀажаибаб жо буго. Яги хьиталги тӀад рахула какичури бакӀалда бугеб решёткада тӀаде. Бевли гьединан? Бевларелъидал хале. Нилъ бусурбаби руго. Бусурбаби ругеб махалъ, дагьаги бетӀер хӀалтӀи букӀиз ккелаш гьаб жо сунде лъураб, гьаб жо лъун буго хӀатӀал чурама хӀатӀал тӀад чӀез. КъватӀа гъува муссурас гӀебеде хьиталги ретӀун хьвадулев вуго чи вуссун чапа мус гъува тӀаде вахиз бевларелъи, лъазе ккела гури асда, ккеларила лъазехъ. ГьедагӀанги гьечӀо щибго гӀадамазул кӀвар. Гьелъ туалетахъ жаниб рацӀцӀалъи букӀизе ккола, имамзабаз халги гьабизе ккола. ХӀакъикъаталда нужер машгитахъе щвараб махалъ дида нужер имамзабазул тартибги низамги цинги ха. Оваржан какичулев алъухъ балагьун, туалетазухъ балагьун. БичӀчӀулев гури? Масалан, гъо цӀияб букӀи шартӀ гьечӀо гъоб. Абунани имамасда гьаб щай гьадин гьечӀебин абуни, гъос абула, эбила биххун цӀияб базе бугилан. Мисалалъе бусана, дуца тӀад ретӀараб тӀажу цӀияб бусун, цӀияб букъизе бугин абун тӀад ретӀараб махӀ цун вукӀайилан хъван бугевила? ГьечӀелъидал, гъо басрияб бугониги, чуризе чун итуги бахъун бевлари гъо букӀизе. ШартӀ гьечӀо гъов евроремонталъул кафель ккве. Гьадинго къед бугонигицин, побелкаги гьабун, краскаги бахун, хъахӀаб букӀа эмал, яги букӀара цогидаб бахизеги бахун, чуризеги чурун бацӀцӀадго бевлилъидал гъо белариле. Жиб асхӀазал заманиялъги итальянский кафелищ ккун ара туалетахъги дуван, гьазул заман туалетал гургъичӀо. Цинги хадурехун ругезул кафелал рукӀичӀо, гамачӀ бекьун букӀулан. ГамачӀ бекьеха. Гьоркьоб цементги бахун, бевла гурас, бевлари, рес гьечӀунани. Но буге, басрияб бугониги, гъо букӀа чурзи чурун бацӀцӀадго культурный куцалъ. Масала бусун, парччи буго ваха гъизи ккараб. Гъо парччи ва цаб щелар майбле цӀия парччи хиси бугин абичӀо, гъо буге парччи, бахун щёткаги цӀвакизе гамун лъез бевларищ гъуба? Бевлилъидал. Гъодин абула. Дарщеха кьоларе лъимал жумалъул бищун мах абула. Гьанже мадраса базе бугила, мадраса бараб маха кьезе бугила. Кухня базан квана чӀучӀуле цуниги чи вуго цӀаларав? ГьечӀевлъидал. Машгитал жан бевлари баб кьезе. Бевлилъидал. Цо-цо гъодинал жавабал кьула гӀадамал тӀад релъанхъула. Гьей жал нуца гьаруге. Гьединго инхӀираф гӀанил къибла, къиблаялдаса хун русси. Цинги гьелъго машгитал ралеб маха цо-цо къиблаялъул халги гьабизе ккола. ГӀемерисеб цо дувахун усумал алъул къибла хисун гьав цо дувахун цо гъвехунал. ГӀиси-микъина жо къиблаялъул бицине лъугьине бегьуларо, цин цӀакъго цӀа лазерги битӀизабун, дов КагӀбаялда ХӀажару Асвадал витӀун чӀайилан гьабун гьеб щинал захӀмалъал нилъеда тӀадарун гьечӀо ругива? ГьечӀо цо-цо лъугьула цинги миллиметр, сантиметраз бицун дагӀба-къецал машгитала питна бекьизеги. Гьеб мехалъ питна квешаб бущел абунани, мазгьабазда жани гӀатӀилъи буго гьеб масъалаялъулъ, амма дуца абулеб фитна, الفتنة أشد من القتل, фитна чӀваялдаса кӀудияб бугин абула, фитна квешаб буго гьеб чӀваялдаса, гьечӀищха? Я, гьебги бегьуларо. Но рес букӀун балеб мехалъ машгит мухӀканго базе ккола, рекӀеде ккугухъе бан гуруге. Гьединго къираат цӀалиялъулъ ошибкаби гьаризе бегьуларо. Ошибкаби гьаризе бегьуларо. Мисалалъе босани, нуж имамзаби ругеб мехалъ, нужеца нужего запись бахъизеги бахъун, нужедаго лъаларедухъан чи тӀаме бахъизе. Лъаларедухъан. МуцӀважан цо щугун хабатӀа-батӀа нужедаго лъачӀо. Цинги кьегъо цо махраж цӀалулесухъе, лъалесухъе балай гьаниб бугищили жо. Цинги гъос абураб бакӀ битӀизабе. Бегьулагури гьабизе? БегьунгутӀи бугебе? Гьелъ нилъеца гъоб битӀизабунани, чияца гъоб нилъер битӀизабуларо, хасго нилъ рукьуларел чагӀаз гъоб битӀизабуларо. Гьелъ нилъецаго битӀизабизе ккола. Щайин абунани, цин-цин чиясда жиндирго жо бихьичӀо хутӀизе бегьула бер бухьунин абун. Нуца хъвараб цо текст нуца хал гьабулев вугони, чанги ошибка букӀула ва дуца кӀалалъ щиб гьабунаниги, гьадинаб мун тӀасан улев битӀунин абун, цогидасухъе кьуни гъос гъоб тексталъул чанго ошибка битӀизабулеб гуриха. Гъодинал жал нуца гьаризе бегьула, гъолъул ругьубничги гьечӀо, гӀаксалда гъобу нилъеца гьабулеб жоялъулъ нилъееги цӀудурлъи цӀуни, нахъ ругезе мухӀканлъиги. Нилъеда абуралъида имамила гьев кколила ламин, жинца нахъ ругезул жаваб кьолев чи абуна гури. Бигьев жуги жаваб кье. ГьечӀелъидал. Цинги гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединанго цоги машгитахъ рукӀулел мункаратасан ккола гьал какал ахӀулел чагӀаз, «А-а-а» ил гьарулел жалха. БичӀчӀана гуржеда? Цинги гьал цо рекрекарал. Макъна гьарулаго чанги Макка-Мадинаялдагицин как ахӀулеб маха дурагицин рукӀула ошибкабиха. Ще, музыкалда, макъаналда хадуб, дин гуро бачулеб къирааталда хадуб макъам бачизе ккола, ккеларищха? Букьуха цӀацӀадулеб жо букӀуларелъидал. Гьебги нилъеда лъазе ккола, жиб-жоялъ гӀурхъи букӀизе ккола. Нилъеца дин сверизабизе бегьуларо макъназе. Макъназе сверизабураб маха гъолъул гьайбат хула. КӀвана гъов жанисан рухӀияб букӀизе ккола. Нилъ рунлъизе къварагӀуну рухӀияб рахъалдасан. Жакъа гӀаламул исламалда макънал руго, амма рухӀияб рахъ гьечӀо. Нижее бицана, ГӀабдулгьади Харсаца жив Египеталда цӀалулеб махалъ, ГӀабдулбаситӀица машгиталда жаниб цӀалулев вукӀанила Къуръан, «خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه» абун, цинги гӀарабал рукӀан жаниб, «Я салам, я салам», инавха, «Я салам», берцинлъиха кутак. «خذوه فغلوه» абураб жоялъ, «Я салам» ишур гарбалги ккун, габуни гудралги ран жахӀалъур рехин абураб жоялъ. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу Къуръаналда аят рагӀидал цониги чи гьечӀил гьенисан унгурунин абураб жужахӀаласан, цинги кӀутун ккезе ккун лъабу къоялъ рокъов унтун вукӀарав. Нилъ цинги макънал, «Я салам, я салам». Дой цо кучӀухъан ахӀулма тӀинкъур вачула гӀадинан. Нилъеца дин гъолеб биччазе бегьуларо. Нашидазухъ гӀенеккун макъназухъ. РагӀабаз ургъел букӀуларо, гьаб хӀамукӀина васу кӀичӀардилавха. БатӀайищанцо танцал гъобукӀа, кӀиябго рахъалса напс гьалъивги кайфуха. Напс кайфават гьабел, гурелъ Аллагьас ван витӀунуг, витӀунуг, Аллагьас лагъ вукӀан витӀару чи ванве. Лагъ вукӀайнавха. Нилъеца дин гуссаризавун бугуссунде. Я. Цин кечӀ макъаналих. Къуръан цӀалугун гьеб, хъван бугелъа тӀухьдуза жан ахир заманаялъ Къуръан зурмалъун кквелилан. Гьел хъвадулел цанкал тӀухьдуза жаниб мугӀтакифила, игӀтикафалда чӀарав чи, хӀал рехсарал жалаздехун жинца инкар гьабулев вукӀи. ГӀадамазда гъо малъулев вукӀиги, гьеб жо бегьуларо, вацал, гьадин букӀиз кколайнамун, гьеб гьесие хирияб жо, хирияб бугила суннатал ралев гъо вукӀиялдаса. Ще, гъо суннат буго гъосда хасаб жо, гъос гьабулеб жо буго цогидазде улеб жо. Мисалалъе буса, нахӀвиялда сарфалда жаниб букӀула фигӀлу кӀиго батӀияб, цо буго лазимияб фигӀлу, цо буго мутагӀадияб фигӀлу. Лазимияб фигӀлуялдаса мутагӀадияб фигӀлу къуватаб букӀула гури буге? Ще, гъо буго чиядехунул. Гьелъ нилъер гӀелмуги букӀизе ккола халкъалдехунулеб, малъи къварагӀун гӀадамаз. Нужеда аскӀов чи вугеман нуца гъо малъичӀо туге, гӀадамаз жо къабул гьабуларин рекӀеде ккуге, гӀадамаз жо къабул гьабула ще, нилъер умумулу чангиязул сунцере къавлухъан гьекъолел рукӀарал чи, мехтул рукӀарал чи, хъалиян бухӀулел рукӀарал чи, дол нилъер умуму добги тун тавбуги гьабун руссизе бегьараб заманиялъ, ЛъикӀал лъугьинеги лъугьун, мадрасалде нилъги ритӀизе бегьараб замане дол цогидазулги бегьулагури дол умумул додинан лъугьине, бегьулариле? Яги цохӀо нилъер умумузда хасаб жуйищ доб бугебха? ЦохӀо нилъер умумул гьидаят гьаруна хутӀанщинав хвезе вугуй? Гъозулги бегьула гъолха, нилъ ккезе бегьулари сабаблъун гъол гьидаят гьариялъе, нилъер умумул гьидаят гьариялъе цогидал сабаблъун ккараб киниги бегьулариле? Бегьулелъидал, гьелъ нуца жо мимат вугеб жо, гьеб ккула кӀваречӀулъ, чиясе жиндиргогун ургъел гьечӀулъ. Гьебмаха гӀадамаз нужер къимат гьабулаще, гӀадамазе къварагӀун вуго жал тӀуритӀулев чи, жакъа лъачӀониги метер лъала гъосда гъоб. Цинги жакъа лъачӀони гъосда дуца кьураб меседалъул къимат метерсейиса дамакъа бихьи щварама, гъо месед батарма, гъо вукӀино хварамахалъги дуе щукурец гьабулев. Хварамахаги щукурец гьабулев. Дагъистаналъул берал гӀалимзабасан чи вуго, чанги жинца лъикӀа-лъикӀаб тӀехь переписать гьабурал чӀахӀиял вализаби шайихзабазул, дос абулев вукӀун жинца фуланав чиясе жиб-жиб къуцӀалун къулулги алхӀамги кьулин, дов кканин жумекъияб идеологиялъе битӀараб рахъалде вачӀиялъе сабаблъунин абун. Оди-одинал гиру. Цинги дов ккани сабаб мекъияб нухалдаса жо витӀараб, битӀараб нухалде вачӀиялъе сабабин абун. Гьедин жо буго гьелъ нилъ цо дагьал цинги нилъго нилъеего гӀун рукӀизе бегьуларо. Неца урунго рехсулев вуго гьаб жакъа халкъалда гьоркьурги унталаби, нуецаги халкъалда гьоркьу цингиха гъоза гьоркьу хӀалтӀи гьабизе. Гьединанго жакъа бугеб унти ккула. Кин-киниги кӀудияб унти гуро гьал телефоназ унти. Какилъ эхетарамаха байбихьула щиб абизе? Цуясул музыка ахӀдезе, цуясул нашидал ахӀдезе, цуясул лезгинка ахӀдезе. Гьелъ имамзабазда жакъа тӀадабин абуниги мекъса ккеларо. Имамзабазда тӀадабу жакъасеб къуя как бухьизегӀан цебе абизе жамагӀат телефонал къай. Гьеб цо кӀиго рагӀи цебехун аби неца рикӀкӀула тӀадабиланцин жакъа къуялъ. Мисалалъе буса, нилъеца Къул агӀузу бираббин нас цӀалула. Къул агӀузу бираббин нас кӀучараб букӀинарищ аскӀов цо чиясул лезгинка как лъугӀизегӀан ахӀдулев вугони? БукӀинариле? Гьелъ имамзабаз абизе ккола жамагӀат телефонал сунккезаре, нужеца мешает гьабулев каки гьелъ кигӀан заман бахъул. Ще, нецеб абулев, дун гьаб машгиталда как балев вугеб маха, кидаго букӀула ахӀделеб телефон. Цо-цоясул анцӀунухъаги бачӀула гудок холеха. АнцӀунухъаги. ТӀуцаяс эргеялда гъосун ккезабулаго чанго движение абула гъов чияс. Гъосулги какхула кӀиабилев аскӀор ругезул какиеги гъос тату тулар гъос. Нилъ щалугел, Ибн ГӀумарица, ИхӀялда хъвадул ал-Имаму Гъазалияс рагьун Къуръан цебе толароанила, жив гъолъ какил хушугӀ-хӀузуралдаса машгъул гьавулилан. Рагьун Къуръанха, аскӀов ахӀделев цо чиясул бетӀер гӀадал гьабулеб музыка бугеб маха, какил щиб тату букӀулеб, букӀулевле? БукӀуларелъидал. Гьелъ имамзабаз кантӀизаризе ккола. Гьеб имамзабазда тӀадабу, ще, хадугъал гӀадамал ругьунлъарама цо иш ккела. ГьабсагӀат тӀадабу гъозда. Гъо Къул агӀузу бираббин нас нилъеца цӀалани щи гъо телефон ахӀдел рукӀизе ругеб махалъ. Гьебги имамзабаз гьабизе кколев жо жакъасеб къуялъ. Гьединанго рузман къоялъ хутӀба гьабулев чи вугонани, гъов чиясда тӀад дарайдул ретӀел букӀунгутӀи бугила, яги хвалчен, цинги меседил, яги ретӀел чарагӀараб, гьабги бегьуларо. Ще, цеве вуго имам, цо-цоязул букӀула цо татаразул халатал рукӀула азарго батӀиял узорал ругел, накъшал ругел, чара-гъарал, цо халича гӀад ретӀарав чи гӀадин рукӀулаго. Гьебги ккола жагьиллъиха. Щай жагьиллъи бугеб? Щайгурелъул гьелъ бихьизабулеб буго кагӀанил динияб бичӀчӀиялдаса рикӀкӀад ругелха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца халгӀат ретӀидал мухъ халугел, жинцаго бахъун кьечӀи сахӀабиясухъе, гьав фуланав сахӀабиясухъе бусуна, гьав жив машгъул гьавуна, досухъан цогидаб бусун вачӀа мухъ хал гьечӀебин абичӀи. Минбаралда тӀад бугеб аварагас баргъич гӀодобе рехичӀи жив гьалъ машгъул гьавунилан. Гьанив цояв вахъулев тӀаде, щивлего дов хъалцинги татаразул хан гӀадинан цо чараб жуги ретӀун. Балагьун чӀела цояв, ле, щиб заводалде абукъана, щиб кундалъа меседилдав, гьел накъшал рукӀийилан абун, беццараб бакӀ бугеби? ГьечӀо, щеха нилъеца гъов гьабулеб? Гьеб ккола нилъее цо загьир гурунани, тӀукӀа жуялъул какил букӀа, диналъул букӀа, жаниса духовный рахъалъ ургъел гьечӀолъи ккеларищха? Бугур гьединан. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мухъаз аварагасе гъов гьабураб маха, нилъ щал ккулецинги. Гьелъ кӀванагӀан машгитал жанив чарагъарал жал гӀемер лъикӀал кӀоларо чи гъафул гьавулеб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго машгитахъ жаниб батӀа-батӀиял къисаби рицулеб маха, къисабиги рукӀизе ккола кӀванагӀан жиндир ссылка бугеб. Цо камилал гӀадамасан чияс абуна, ниж кваналаго цо данделъала хадув цоясдехун, цо заман бачарав чиясдехун цӀакъ-цӀакъ къисаби рицулел ас кисадай ас русулайин абун. Гьелъ къисаби рицулеб махаги ссылка букӀизе ккола, бичӀчӀулеб гури? Ссылка букӀизе кколаха. Ссылка гьечӀого гьаб бицун, доб бицун, гъоб бицун, жагьилзабаз интерес букӀулеган букӀа-букӀараб жо чияс бицизеги бегьуларо, гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединанго руччаби бихьинал жура хъурайги, гьебги бегьуларо машгитахъ. Цо-цо машгитал рукӀула Масжидул Амавиялда, цинги руччабизулги кьамун цӀун букӀула, бихьиназулги кьамун цӀун букӀула, гъоб бусурманал гуреги рачӀула гъоре балагьизе, как музей хӀисабала, Аллагьасул рукъ, Аллагьасул рукъ букӀула, бичӀчӀулеб гури? ЧӀужугӀадамалъе цо гӀубур буго машгиталасан инебги хехго, какилъ гьечӀеб магъуя жан йикӀайин гъой, аб чӀалухъ балагьун, доб рахиялъухъ балагьун, цинги имамасул халат бихьун нилъеца бицулеб, щиб бакӀалда абесана, Китаялда гьабуна аб, цинги кивде гьабуна, гьедин йикӀайин хъван бугеби? ГьечӀелъидалха, гӀубуралъул магӀна щиб бугеб? И гури бугеб? ГӀабара. И буго. Я бакӀ хетун йикӀайин хъвараб бакӀ гьечӀелъидал. Гьелъ нилъеца гъожал цӀунизе ккола. Цоги гьаниб бугеб унти буго, имамзабазул букӀа, нахъ ругел маъмумзабазул гӀодов адевлъущинахъе тӀажу тӀаде гьоркье цӀал гьадина. ТӀаде гьоркьеха. Яги тӀаде вахъула гурде букӀула къукъаб жинуха гӀодове гьаде гьавула гьадина. Гьадин гьавула. Бегьулила. Гъодин гъовги гьавуна, цадахъ цо хӀетӀеги багъарана гъосул, кӀияб гурдегин са хӀетӀеги багъарана, лъагу движение ккечӀи. Бегьули как? Нужуха дибирзабих, имамзаби. Бегьули как? Бегьуларелъидал. Бегьуларелъидал. Гьеб жо опасность бугоха, нагагьлъун гъосул, нагагьлъун кканигин абун хӀинкъизе ккеларищ, чангу рядалъул жаваб кьезе ккараб магъзу какал кир вас рецӀо жинигулацин кинацӀи лъаларого чияс. Бегьулев гьединан? Бегьуларелъидал. ТӀаде гьоркье щинагъа тӀажу тӀаде гьоркье цӀала. Ухасул тӀажу гуриз белищ гьаб? Гъожалги бегьуларо. ГӀемер руго нилъеца каказулъ риччалел жал. Ва гьединанго гӀаврат. Цояс нижеда абуна, жинца гъодин абила дур гӀаврат баккун ан, цояс абуна жо хӀанафияв вугин, хӀанафиял щивли киниго бегьулилан. Машаллагь, лъикӀаб хӀанафияв вугин абун. Цинги хӀанафияв вукӀа, хӀанафияв гури вукӀа, гӀадамазда гьоркьов чи гӀавратги бахчун вукӀизе ккола. Цинги дун асул гӀавраталъ балагьизавилан киб хъвамаги бугебиле? ХӀанафиязги гъодин абуларо, хӀанафиязги нилъего шафигӀияз абухъе абула щивин абун, цинги гӀавраталъул бакӀ. Гьеб буго, цинги Ал-МавсугӀатул Кувейтиялда хъвалебги къварагӀарав чи балагьизе: «عورة الرجل في الصلاة وخارجها ما بين السرة والركبة عند الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة», абун. «وهو رأي أكثر الفقهاء», гьеб бугила гӀемерисел фукъагьазул раъю, «لقوله صلى الله عليه وسلم», рагӀиялъе гӀоло, «أسفل السرة وفوق الركبتين من العورة» абура. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма дураниса цо нухалги ралагьун гъол жал гьарейилан хъвараб бакӀ гьечӀо бугебиле? ГӀавратги бахче, вац, гӀатӀидаб ретӀелги ретӀе, гьеб буго нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Нилъеца тӀадчӀи гьабизеги кколеб жо гьеб буго. Гьединанго ИтхӀафала хъвалеб ккола имамасул шурутӀа гӀемерал ругила, лъабиде бикьулев ИтхӀафала имамасул шурутӀа. Нецц абурунго бицун нужее, нуж имамзаби рукӀи халабун. ТӀуцебесеб нажасаб жоялдаса цӀуни, нилъеца бицухъе кӀиабилеб, ат-тавакъи гӀани разаил, инжитал тӀабигӀатал, цинги гӀамалалдаса цӀуни. Имам вугунани хӀалихьатав, инжитав, гӀамал квешав, гӀадамаз гъосана как базе ракӀ битлъули? Я, битлъуларо. Гъо ккула сабаб гӀадамал лъутиялъ. Имам вукӀизе ккола макълантӀес гӀадин гӀадамал тӀаде цӀалев. Гьединанго ва магӀрифату ма яслухӀу салат ва ма юфсидугьа. Гъосда лъазе ккола как хулебги, как хулареб жоги. Имамасда гъовги лъазе ккола. Гьединанго гъов вукӀине ккола, жинда нахъчӀарал гӀадамазул жинца мазгьабалда как хулареб куц жинца гьабулевлъунги. Мисалалъе босани, Масжидул ХӀарамалда как балев чи вугунани имамлъун, досда лъазе ккола ункъабго мазгьаб. Ункъабго мазгьабалда дов вукӀине ккола, ункъабго мазгьабалда жинда нахъ вугев чиясул как бегьуледухъан. Кин гъо бугеб? Мисалалъе босани, шафигӀияз абула цо килищ хъванигӀулин абун, хӀанафияз абула гьадин хъвани абулин, маликаз, хӀанабилаз абула гьадин абун. Ункъабго мазгьабалда жаниб бачӀул гьадин абунани. Довго имам вукӀизе ккола ункъабго мазгьабалда ккун гьадин абулевлъун. Яги имам дова вугони, дов имамас бисмиллагь бахъулеб гьечӀо, досда лъазе ккола шафигӀи мазгьабалда бисмиллагь бахъичӀони дос нахъа ругезул как малъуларелъи. Лъазе ккеларищха? Бисмиллагь бахъизе цогидал мазгьабазги доб какараб гьечӀелъидал, дозул мазгьабаздаги доб ккола лъикӀаблъун. Гьелъ абула, мазгьабазда данде тавафукъ гьаби лъикӀаб бугила خروجا من الخلاف, гьалдаса рахъун гури вугеб. Гьелъ додинаб бакӀалда имам вукӀизе ккола гӀемераб жо жинца жаниб бачарав гурищха? ВукӀизе ккола имам. Гьеб буго гьаниб хъвалеб, нилъеда лъазе ккол итхӀафалда хъвалеб гьеб буго. Гьелъ имамасул вазаифал кколел руго как базегӀан цере кколев анлъго, цӀалиялъулъ, къирааталъулъ лъабго, ИхӀяалда имам Гъазалияс бикьулев гьаниб мухтасарал гьечӀеб, арканазулъ лъабго, цинги как бичиялъулъ лъабго. Мисалалъе босани, как чияс базегӀан цебе щиб бугебин абунани, нилъеца бицарал цо-цо руго гьанир, цинги рихулевги вукӀун къавмала цеве вахъунгутӀи, цо анлъалъулгоха цо. КакахӀи къамат гьабиялда гьоркьоб тӀаса бищизе хосие биччанани, имам Гъазалияс гьаниб имамлъи абулев, амма фукъагьаз ас-сахӀаб абулев гӀиндал фукъагьа, гьеб кколев ха нилъеца бицухъе азан, гьединго имамас какил гӀужал цӀуни руго авалалда нилъеца бицухъе, Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго жинца имамлъи гьабиги буго, Аллагьасе гӀоло, Аллагьас тӀад лъураб аманат тӀубитӀунин абун, кинабниги какилъ цӀунизе кколел шурутӀал арканал жинца цӀунун, ихласалда, ракӀбацӀцӀалъиялда. Цинги жинца Аллагьу акбар абунгутӀиги бу мухъал тӀуран гуруго, имамас мухъал тӀуразаризе руго, балагьун, цинги ращад гьарун, кванараб квегӀаб рахъалде вуссун, гьединан, ва жинца гьаракь бурхиги бу такбиратул ихӀрамалдалъунги цоги-цогидал такбиратаздалъунги нахъ ругезда рагӀизе, нахъ ругез гьаракь бурхиларо жодорго напсалда рагӀулелдаса цӀикӀкӀун. БичӀчӀулев гури? Имамас гурунани гъоз жодорго напсалда. Амма гьанибги цо жакъа къоялъ бугеб гӀаммаб халкъалъул унти бу. Нижехъего ахӀун бачӀараб магӀарухъ бугеб Хасавюрталда бугеб цо русулъа цо яс чанго сунаб будунлъи гьабурав, жодор машгитала кӀалъай кканила, цо-цояз абунила эбин цӀалулеб жо рекӀеца цӀалани гӀолин, кӀалалъ цӀализе кколарин, цо-цояз абунила кӀалалъ цӀализе кколин. Нуца халаб, гьанже дов чи ву дида цӀехарав чи, чанго сунаб будунлъи гьабулев вуго чи. РекӀеца цӀалун алхӀам как малъули чиясул? Малъуларелъидал жиндирго напсалда чияс дагъоб рагӀизе ккола. АхӀде шартӀ гьечӀо, амма жиндирго напсалда рагӀуледухъан гъоб букӀизе ккола. Чанго чи вуго, легон кӀалчин шишудул буго вищинин ккарав гъосул как балемах. Гьединан бан как малъуларо. Гьеб лъазе ккола гӀаммаб халкъалда. ГӀаммаб халкъалъ как балеб бу жакъасеб къоялъ пойдётин абун. Пойдётин бараб как къиямасеб къоялъ хал гьабуларо. Гьел чангоясул щибго рагӀи букӀулар. Щибгоха. Бегьулей динан? Бегьуларелъидал. Нуца бегьулев чияс кверги бухун абизе бегьул, бергьулиланха. Нужги тӀамизе руго, щай бегьулели бицизе. Бегьуларо гьединан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма алхӀам цӀалулаго, масала, къирааталда гьоркьоб цӀунизе кколел лъабго щиб жуйин абунани, гьеб ккола нилъеца бицухъе, дугӀаул истифтахӀ балъго гьаби, тагӀаввуз, агӀузу балъго гьаби, мунфаридасда релълъун имамас гъо рагӀун цӀализе гьечӀо. АлхӀам рагӀун цӀайила, бисмиллагьги гъос рагӀун бахъила. Жив къиямалъулъ эхетарама лъабго сактатха, нилъеца бицана лъабабго нужее. Авалалда алхӀам цӀалун лъугӀарамахалъ, цинги сура цӀалун лъугӀарамахалъ. Рогьали какалъулъ гъос цӀалила, цинги минал масани, гьеб ккола нусго-нусгоялса цинги гъуркьехун ругелха, ай, цинги сураби, ахиралде ккарал сураби. Амма Имамас цӀунизе кколел вазаифал, ишал, арканазулъ щибин абунани, рукугӀ-сужуд жинца тӀадаго гьаби буго. ТӀадаго гьабиялъул магӀна кколаро цо-цо гъобги абун вахъин абураб магӀна. Гьеб ккола бищунго дагьаб къадар ккола лъабго нухалъ аби. فلا يزيد في التسبيحات على ثلاث. Имам вугев заманиялъ гъос лъабгоялдаса тӀадехун абиларо. Амма жамагӀат бугунан гӀурхъи чӀвараб, кидаго вачӀулев цого анцӀго чи вуго, кколуда ругоал тӀаде вачӀулев щуго чи гьечӀо, киналго разилъана рукугӀалъулъ гъос 10-де щвезегӀан абизе, жинцав как балеб махалъ гӀадинан, гьеб махалъ гъов абизе бегьунгутӀи гьечӀо. Гъодин гьечӀебгӀан заманаялъ, батӀа-батӀиял чи рачӀулел жо бугеб заманаялъ, лъабго буго гъосе бихьизабураб. Лъабгоялдаса анцӀоялдагин аргъо, лъабгоялдаса гӀодовеги рещтӀиларгъо. Цо нухалъ гьамун тӀаде вахъайин хъван гьечӀелъидалха, бичӀчӀулеб гури? Лъабго. Гьеб цӀунизе ккола. Гьединанго маъмумасулъ цӀунизе кколеб ккола, нилъеца цебе бицунхъе, имамгун ващат жив вукӀунгутӀи. Гьединго ташагьуд цӀалулевги гъас, ташагьудалдаса цӀикӀкӀун имамлъун вугеб мах хадур цӀалулел дугӀаби гъос гьариларо, хадур цӀалулел дугӀаби гъос гьариларо. Цинги гьебги нилъеда лъазе ккола. Амма как цинги бичун, «Ассаламу гӀалайкум» абун къватӀив вахъулев вугунани, гьаниб лъабго иш буго, цо къавмалъе жинца салам кье имамас, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абун, малаикзабигун цадахъ. Салам кьун лъугӀараб заманиялъ хехго тӀаде кӀанцӀун вахъунинаро. Чанги гьоло салам кьун лъугӀараб, лъутун машгиталдаса къватӀир. Лъалхъизе буго гъохъа, лъалхъизе гъо. Жинца дугӀаги, тасбихӀги, цоги жо гьабизе. Хадуб цинги суннат бан лъугӀидал халкъалдехун гьумерги буссун чӀезеги чӀун, жинца хутӀарал азкаралги гъос гьарила. Гурищха? Халкъалдехун гус. Гьеб буго тартиб, адабаласан как бан лъугӀидал жив гӀодов чӀе. Гъолъиеги хӀадисал ругелъидал, 33 нухалъ субхӀаналлагь абиги, алхӀамдулиллагь абиги, Аллагьу акбар абиги хӀадисал ругел гъолъие, сахӀихӀ кьучӀа хӀадис щеха абулари, вахъун къватӀив вайилан хъван бугеби? ГьечӀеблъидал. Цинги, бакъани макьачӀоса хадув, ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагьу абун гъов цӀализе 10 нухалъ бугелъидал, щеха абулари, хӀадисаз бугелъидал гъовха, я хӀадисазда нахъвилълъунге, я имамзабазда нахъвилълъунге, жиндаго рекӀеде ккухъе жо гьабе, гьединаб бегьулар. Бегьули? Я, бегьулар. Цинги гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нилъеца нилъеда тулеб бу жумгӀаталде щун, жумгӀаталъул адабалги гьелъул суннаталги, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида нужее бицизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.